Harbiden o iyi mi? Ne yapıyorsun hoca? Ne yapıyorsun ya? Delirdin mi? Yok, delirmedim. Hani ben sana gözüm seni bir yerden ısırıyor demiştim ya hoca. Haluk ben. Haluk ya. Bir de böyle bak. Bir de böyle bak, çıkartamadın mı? Kusura bakma, hatırlamadım. Nasıl hatırlamazsın? Seninle aynı zamanda aynı bölümde okumadık mı ya? Ya kaç kere beraber sabahladık seninle be. Kerem. Haluk, Haluk. Bak hani günün birinde sen pankartları hazırlayamamıştın da ben bir gecede arkadaşlarla gelip hepsini hazır edivermiştim. Sonra sen bana dile benden ne dilersen demiştin. Ben de okuldan atılmıştım senin yüzünden. Sivri Haluk. Oğlum ne haber? Ne haber? Ne işin var senin burada? Öğrenciyim. Yani daha doğrusu öğrenciydim, afla geri döndüm. İnadım inat. Bu sene kesin bitireceğim hoca. Hanım da çok istiyor zaten. Ha, evlendin demek. Ha. Sen hala bekarsın galiba. Kısmet olmadı. Senin böyle zamanında içten içe yanık olduğun bir kız vardı oğlum. O ne oldu? Ya yurt dışına gittik, koptuk. Ben de kendimi işime verdim be Haluk. Çocuk da yoktur sende tabii. Haliyle 2 kişiyle yapılıyor. Ya ben buldum, birini yaptım. Vallahi iki tane yaptım bak. Bak fotoğraflarını göstereyim. Dünya güzelleri bak Kerem, gözünü sevdiğim bak. Bak bu Deniz. Bu büyüğü bu ayı. Bak bu hayvan bu sene üniversite sınavına giriyor. Eğer kazanırsak ki kesin kazanacak. Sınıf arkadaşı olma ihtimalimiz çok yüksek. Geç bunu, bu da Eylem. Bu 2 yaşında bebeyken daha konuşmaya başlamıştı. Bu cin biber çıktı bu da. Söylesin. Yaş 2. Ya bunlar, ah güzellik bunlar be. Ya bunlar hayatın tuzu şekeri be. Ha Kerem, bunlarsız hayatın tadı çıkmıyor be. Şimdi kendimizi kandırmayalım. Haksız mıyım hoca? Haksızsam delikanlı gibi haksızsın de bana ya. Yani ben şimdi hani konuda bir şey söyleyemem ama bunun üzerine biraz düşüneyim. Ha sen kulağının üstüne yat buna. Neyse ben şimdi gidiyorum, birazcık işim var. Tamam. Görüşürüz, nasıl olsa buradasın. Görüşürüz. Tamam. Ya seni görmek çok iyi geldi Kerem. Bak bu açalar sana kaldı yine ha, çok kısmetli adamsın. Hadi görüşürüz. Aslansın. İyi dersler. Adama bak. Adam hocamız olmuş. Biz hala burada.